So guys, panibagong post na naman. Alam nyo ba bakit ganito ako? Kasi so rank, nawawala kasi yung dati kong account. Kaya ulit tayo ngayon. Na-miss ko tuloy ito. So guys, start na. Yan na! Magdadayot tayo guys! Papakitaan ko kayo ng best combo. Lista natin lahat yan. Mag-dairot ka na. Dairot. Yan. Lock. Yan. Dairot. So guys, yung pinost po natin kanina, Black Street po yun. Yung sinabi kong ipopost ko yung ML. Eto na po yun. Ngayon po. Ngayon. So sa EXP lane pala tayo. Grabe yung abs ni Dairot oh. Joke lang. Joke lang guys. Joke lang. Brandis na ud 57. Pag nag-subscribe ka, may libreng perm ka sa Black Scoot. Yan na. Ayan na. Meron na Venom Cobra eh. Ay, libre lang pala yan. Venom Cobra. Uyari kayo dyan. So guys, pag natalo tayo dito guys, hindi ko alam. Pero matagal-tagalan rin tong laban na to. Dapat lalo na naman. 5 seconds till the enemy reaches the map. Smash them. All troops deployed. So guys, ay gagi, di ka nag-build. Dapat ito lagi inuunan yung Athena Shield para kay Vexena. Pagtatry tayo ng good combo ah. Ito. Ito, dalawa ko na. Yeah. Patay, unang blood. Asa bush yan guys. So, una. Guys, saburin nyo. Hey, yari kayo. AO. Yung AO ko, pati yung blink. Yari kayo, combo na ako dyan. Yan na. Easy. Opo. Konti na lang buhay ko yan. Konti na lang buhay ko yan. Ito naman yan, bakla. Kung baka sa baba mong palit. Mama, bakla. Isugurin mo yun. Ano yun na. Isugod! Sumugod ka! Konti na lang buhay ko. Sakit nun. Uy, pinauwi na siya ang buhay oh. Sino yun? Grabe, sugod yan.
Ay lang yan, may natin. Lamang kami sa polo. An enemy has been slain. Ano lang natin. Has been slain. Uy, gogi, gogi ako dito. Galaw muna, galaw. Naglaban na kami ng... Nakita ko naman guys eh. Yun na, dyan mo na nga lang. Evercube is Kawawa na ours. si Bebe Girl. Ay, gago. Sakit Slain niyan. an enemy. Par muna tayo. Believe it or not, you're on my good side. Yes, lapit ka sa hill ko. Purple is the new black. Di, dalawa ka kayo, no? Ano? Papalang talaga ng direct na to, eh. Slain an enemy. Nawalan ka ng bilin. Evercube is ours. Ay, nakakapalit mo na. Ayun na. Kung papalag yan. Tan. Sira, uy. Uy. Ito dito. Luwapit ka sa ito. Takot din. Instant relief. Ambush to. Killing spree. Sirain mo na. Purple is the new black. Sirain mo na. Your team destroyed a turret. Wala ka na matatakbuhan. Anti-venom. That's not working. Gagi, takot. Gi, ako papalaga mo. Gi. Mega kill. Boom. Ay, gusto niyo papakita tayo ng good thing dito. Ito. Come on, rats. Oh, Rugby. Dito ka. Siya si Barbie girl. Believe it or not, you're on my good side. Girl, ang sakit non girl. Imagination. Ako hindi dito sigurado. Sakit mo. Your team destroyed a turret. Good. Killing spree. An enemy has Ay, been ibang build slain. na pala, gagi. Ayaw mortality. Ally has been slain. Ally has been slain. 32 lang tong pera ko eh. You have slain an enemy. Anti-venom. An enemy has been Kaya slain. tatakbo tayo guys Turret has been para tumugod destroyed. yan. You have Walang slain an takbo-takbo enemy. yan. Walang takbo-takbo yan. Yan, tumakbo ka. Ay, natuloy na patay ko.
Sakit kasi. Instant relief. Wait lang, hold ko. Lapit ka sa heal ko. Dalawa yan. Yeah. Killing spree. Wait lang. Our turret has been destroyed. Shut down. O lang yan. Lamang sila dalawa, lamang rin kami dalawa. Ally has been slain. Sakit. Itong load na to. Ano ba kasi? Come on, rats. I won't bite. Ally has been slain. Para lang din tong Black Spirit nasa nila. Ay, nasa bus lang yan. Nagtatago lang yan. Pag nakaharapin dito, baka matalo kayo dito. Lang. Saan mo tayo dito? Sakit. Dalawa pa yun, ha? Dalawa pa yun. Ally has been slain. Magaling tayo. Magaling ako mag-dyro talaga. Believe it or not, you're on my good side. Kapalabas sa bago. Enemy has been slain. To the moon. Okay. Dami ang pwede na yan. Lang kwenta. You destroyed the turret town. Double kill. Ang pwede lang. Slain. Instant relief. Guaranteed. Kalo ko laban. Kalo ko laban dito. Gogi. Purple is the new black. Sirain nyo! Your team destroyed. Hindi ka pa. Kabog. Mega kill. Anti-venom does not work. Unstoppable. Sumayan. Ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. Shut down. Mega kill. An enemy has been slain. Come on, rats. Ay, ka. Your team destroyed the turret. Sorry. Ally has Papalag mo talaga to. monster kill. You're on my Kill. good side. Sana pwede ko pa gamitin yung Dyrot next round. Ever cute. Dalawa to. Wait lang. Ang sakit.
talaga. An enemy has been slain. Killing spree. Sakit talaga. Gurin yun, dami! Been destroyed. Ang dami! Sama din ako dyan. Baka mag-PVP pa ako dyan. Your team destroyed a turret under attack. Down. Ally has been slain. Tapos ang laban. Enemy double kill. Ang dami talaga. Come on, Max. I won't fight. Enemy triple kill. Pamalik lang yung punta dito. Sabog yan. Yung bunganga mo. Ang lag. Hindi tayo kailangan na dito. Slain an enemy. Sakit! 20 seconds lang. Ako pumatay nito. 17 kills. An enemy has been slain. Double kill. Believe it or not, you're on my good side. Give it sana lang pa sa'yo. Every cube is ours. Pwede ka pag napuntaan mo ko. Pwede ka pag napuntaan mo ko talaga. Mamatay ka na. Anti-venom. Dito! You destroyed the turret. Ito yun. Nakita ko lang yun. Ang pakitumakbo pa. Mahabang ako. Slain an enemy. Salamat na. Tapusin mo ang buhay ng pagkakas. You destroyed a turret. Our turret is under attack. Okay lang yan. Lapit na. Manalo! Hit! Victory. So guys, hanggang dito na lang. Paalam. Mamaya na lang uli.